Portakalları haşlamak için öncelikle ocağa suyunu koyuyorum. Şimdi portakallarımızın dışının acı kabuğunu rendeden geçiriyorum. Rendelediğim portakalları birkaç defa sudan geçirip kaynar suya atacağım. Suyumuz kaynamış. Şimdi portakalları atabilirim. Bu işlem acısı gitsin diye 3 kere tekrarlanacak. Kaynamış olan portakallarımızı soğuk suya atıyorum. Tadığım portakalları dilimliyorum. 5 kilo portakalımıza 5 kilo şekerimizi döküyorum. Dilimlediğim portakalları şekerle buluşturuyorum. Ortalama 1 saat kadar kaynatacağım. Reçelimiz olmuştur. Artık alabiliriz. Reçelimiz yemeğe hazır. Afiyet olsun.